lain yang dianugerah oleh Allah datang kepada engkau. Nah, itu maksudnya. Itu jadi demikian. Maksudnya engkau menjadi orang yang bersifat pemurah misalnya. Itu daripada sifat Ar-Rahman yang ada pada Allah. Dikaruniakannya kepadamu, maka engkau menjadi orang yang pemurah. Orang yang pemaaf, bermacam-macam lagi sifat yang lain-lain. Nah, itu bukan asal milikmu, tapi itu sesuatu yang menempel pada dirimu. Sebenarnya huraiannya sudah tadi, yang ini tinggal membaca aja di ujungnya tuh. Taratan tusyriku sumusu awsafihi ala laili wujudika. Ini ala lailin muslimin min wujudika. Wujudmu itu adalah gelap, maka mendapat cahaya pantulan matahari tadi, maka dia pun bercahaya. Jadi cahaya itu bukan datang daripada wujudmu, tapi sesuatu yang datang daripada luar yang memberikan terang untuk kamu. Wa taratan yaqbidu zalika anka fayaruddaka ila hududika. Kadang-kadang pantulan itu dicabutnya, maka engkau kembali kepada gelap engkau. Yang tadi pinjaman, lalu engkau terang bila dipinjamkan cahaya itu kepada engkau. Nah, di saat cahaya itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkau kembali ke gelap. Artinya itulah sifat basyariyah engkau tadi. Nampaklah basyariyah engkau. Basyariyah yang 4 tandanya tadi, malakiyah, sabu'iyah, bahimiyah, dan syaitaniyah. Karena sudah terangkat nur tadi daripada engkau, maka hilang. Nampaklah original muka engkau yang sebenarnya. Wujud engkau yang gelap itu nampak. Tadi cahaya itu hanya pinjaman, bukan cahaya itu asli daripada engkau. Nah, itu hanya dipantulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada engkau. Karena itu nanti bila kita baca munajat Syekh Ibnu Athaillah nih, kan munajat beliau, ilahi in zaharatil mahasinu minni fabi fadlika walakal minnatu alayya wa in zaharatil masawi minni fabi adlika walakal hujjatu alayya as'aluka bijudika wa ifdhalika an taj'alani min akmalil mazahir litajalliyati ihsanika. Itu munajat, nanti akan kita jumpai. Itu memahami kepada masalah yang sedang kita baca ini. Perlu kita huraikan juga itu karena terkait dengan judul ini. Ilahi, wahai Tuhanku, in zaharatil mahasinu minni, kalau terzahir pada diriku yang baik-baik, rajin sembahyang, rajin puasa, memberi sedekah kepada orang, pemurah, itu yang bagus-bagus lah. In zaharatil mahasinu minni, itu fabi fadlika ya Allah, semata-mata dengan karuniamu kepada engkau, kepada aku. Bukan original milik aku, tidak. Nah, itu sesuatu yang kau tempelkan kepada diriku ini. Jadi in zaharatil mahasinu minni fabi fadlika, itu semata-mata karunia daripada engkau ya Allah. Walakal minnatu alayya, dan engkau boleh menyebut-nyebut pemberianmu kepada aku. Aku dah bagi nur, aku dah bagi ini, aku dah bagi. Iya, ya betul engkau ya Allah telah meminjamkan itu sedikit kepada aku. Karena itu yang ternampak pada diriku ini benar-benar yang baik, benar-benar yang bagus. Kebagusan itu bukan milik aku ya Allah, itu yang kau pinjamkan kepada diriku. Kan? In zaharatil mahasinu minni, kalau yang nampak itu yang baik-baik, itu
Fabi fadlika, semata-mata itu anugerah Engkau ya Allah, bukan ada punya aku ya Allah. Aku ini manusia yang lemah. Wa in zaharatil masawi minni, bila yang nampak itu kejahatan, aku ini nampak tidak baik, mengerjakan benda-benda yang tidak bagus, itu fabi adlika, dengan adilnya Engkau. Engkau adil, yang salah aku ya Allah, yang salah aku dengan diriku yang jahat ini ya Allah. Engkau adil. Kenapa Engkau adil? Engkau telah menurunkan kitab, Engkau telah mengirim rasul, Engkau telah melahirkan ulama silih berganti menasihati umat. Tapi aku yang tidak mau ya Allah. Maka yang jahat itu aku lah ya Allah. In zaharatil masawi minni fa bi'adlika, Engkau adil. Walakal hujjatu alayya, Engkau ya Allah boleh berhujjah mengalahkan aku. Maksudnya nanti hari kiamat, bukankah aku dah bagi akal, aku dah bagi ini, aku dah bagi ini, kenapa Engkau tak ikut? Kenapa wahyu tak Engkau ikut? Baik, artinya ada dua keadaan kita. Satu keadaan baik, itu dipinjamkan oleh Allah kebaikan kepada kita. Yang kedua keadaan jahat, bukan Allah buat jahat kepada kita, tapi kita yang jahat sebenarnya. Setelah Allah memberikan bermacam-macam pedoman kepada kita untuk jadi baik, tapi kita jahat. Bukan Allah menjahati kita, kita yang tidak mengerti untuk menggunakan segala kemudahan yang diberi oleh Allah untuk menjadi orang yang baik. Nah, kan begitu dua keadaan. Sekarang yang kita minta apa? As'aluka bijudika wa ifdalika an taj'alani min akmalil mazahir litajalliyati ihsani. Ya Allah, biarlah diriku ini menjadi laluan kepada segala kebaikan, dengan sebab Engkau pilih aku untuk menjadi laluan kepada kebaikan tersebut. Saya minta yang itulah, supaya tertajalli, termanifestasi dalam diriku ini kebaikan Engkau. Bila orang melihat aku, melihat kebaikan Engkau ya Allah. Jangan bila orang melihat aku, ternampak keadilan Engkau, karena aku tadi orang yang true. Jadi ya Allah, biar manusia nampak pada diriku kebaikan, supaya terzahir di hadapan mata manusia, Engkau telah mengernia kebaikan kepada aku. Dia berpolitik, nak minta baik juga, tapi macam tu lah cara dia lengkong, akhirnya nak minta supaya diperbaiki keadaannya. Maksudnya ya Allah, perbaikilah diriku, supaya orang yang memandang kepada aku ini memandang kepada keindahan Engkau, memandang kepada jamalnya Engkau, memandang kepada hebatnya Engkau. Seperti diri Nabi kita Muhammad SAW menjadi tumpukan kepada segala jamal dan jalalnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma sebutkan sifat Nabi Muhammad semua yang hebat-hebat. Kenapa? Karena Nabi kita menjadi tumpukan kepada semua, manifestasikan sifat kehebatan Allah ada pada diri Nabi kita Muhammad SAW. Nah, kita nak minta macam itu juga lah, supaya diri kita ni ada dapat bagian daripada seperti Nabi Muhammad itu sudah segala kemuncak, segala-galanya. Biar kita ini juga menjadi laluan kepada kebaikan, laluan kepada kepemurahan, laluan kepada ilmu yang bermanfaat, laluan kepada segala-segala yang baik. Ya Allah, jadikanlah aku nih laluan kepada kebaikan, supaya ternampak kebaikan-Mu melalui diri aku ya Allah. Meminta kebaikan. Artinya dengan demikian orang tuh tidak mengaku yang kata dia baik. Yang baik itu anugerah Allah, ya kan? Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kan begitu. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Jadi segala nikmat yang ada pada diri kita anugerah daripada Allah, bukan pandai-pandai kita. Karena kita pandai itu yang jadi begini. Oh, mengaku-ngaku. Itu orang yang ujub. Seperti Qarun. Qarun bila ditanya, kamu boleh kaya macam ni ya? Dalam surah Al-Qasas disebutkan, bila Qarun dipuji orang, dia kata apa? Innama utituhu ala ilmin indi. Yang aku kaya ni tahu tak? Pasal aku pandai mengatur, memanage saya punya perniagaan.
Saya buat macam ni, buat macam ni, buat macam ni. Tu yang saya boleh raya. Ada tak sifat Qarun? Itu sifat Qarun. Qarun mengatakan, yang aku kaya ni, jadi innama utitu ala ilmin indi. Yang aku boleh berjaya ni, tahu tak? Karena aku pandai mengurus aku punya kekayaan, mengatur macam ni, musim ni kena macam ni kan, untuk aku pandai, aku boleh. Malaysia boleh. Orang yang beriman, wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Bukan aku pandai. Ini anugerah Allah, pemberian Allah. Allah nak bagi kepada kita. Ini menata hati. Usaha zahir tu silahkan urus perniagaan dengan baik. Ini penataan hati supaya jangan sombong, supaya kita mengenali semuanya anugerah Allah. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Wahai manusia, engkau mengaku-ngaku hebat sekarang. Waktu lahir dulu engkau memiliki apa? Waktu engkau dilahirkan berapa ribu ada duit? Sehelai benang pun tak ada di badan. Sekarang mengaku jutaan, mengaku datang dari mana? Engkau lahir bukan membawa segalanya itu. Semuanya anugerah daripada Allah. Hal ata adalah insan. Surah Al-Insan, manusia. Supaya dia tahu dia bermula dari mana. Kalau ahli sufi mengatakan manusia bermula dari setetes air yang hina. Ya kan? Air mani hina. Yang sekarang ni bawa ke hulu ke hilir ni, dalam perutnya apa dia bedah. Allah kalau terbuka yang ni lah, busuk habis. Ini dalam perutnya apa yang kita bawa ke hulu ke hilir sekarang? Yang kalau terbuka yang tu lah, busuk lah. Kalau mati pula, bangkai lah. Sombongkah engkau wahai manusia? Jadi kita mengingati semua kebaikan datang daripada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Nah, jadi kadang-kadang nur itu dicabut oleh Allah dari kita. Kadang-kadang dipantulkannya kepada kita, maka jadi baik. Kadang-kadang ternampak perangai jahat kita, karena nur itu tercabut pada kita. Ya kita meminta kepada Allah supaya sentiasa disinari, sentiasa diberi nur. Ada kan doa sembahyang subuh tu. Allahumma ja'li fi qalbi nura wa fi qabri nura wa minta semua nur semua. Minta nur, minta cahaya daripada Allah. Kita ni gelap sebenarnya, kecuali bila diberi cahaya oleh Allah. Jadi fannaharu laisa minka wa ilaika walakinnahu waridun alaika. Cerah itu bukan daripada engkau dan bukan kepada engkau. Hak orang lain, hak Allah. Walakinnahu waridun alaika, datang kepadamu, mendatang kepadamu. Jadi dengan hakikat ini semua manusia. Nabi kita yang hebat itu pun bukan karena nabinya yang hebat, karena Allah menghebatkan dia. Nah itu maksudnya. Orang yang pandai kan diberi pandai oleh Allah. Jadi kita memohon kepada Allah supaya diberi yang baik-baik kepada kita, supaya kita bercahaya, supaya kita untung, dan supaya kita mendapatkan anugerah kepada Allah. Faham yang benar itu pun anugerah yang datang daripada Allah. Kadang-kadang pekerjaan sudah baik tapi faham tak baik. Faham pun mesti diluruskan, yang dimana itu semuanya anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin takut tu lakut hari ini, pasal yang kedua ni pun panjang sangat lagi tu. Takut nak baca saya. Saya panjang. Mudah-mudahan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izin Allah berjumpa lagi beberapa bulan, ya. 2 minggu 26 insyaallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Pesan dari tuan rumah, kita baca doa khatam Quran. Mereka telah mengkhatamkan Al-Quran, ya pahalanya untuk sekali